Mara neked di patemon liu ané yakin. Kode, kode. Yén suba nak nik-nik demen bali topéng to. Dini ba demen ngraga. Satmaka ngayah lantas pamekasé. Tumbén tiang maan waktu. Biasané topéng, topéng sebebasnya gitu. Jani tumbén maan waktu. Sing kéto Jero Budi. Nggih. Jero Budi. Wéh. Jero Budi ya. Kalau harus ngawinten tetep yang ngawur. Aduh. Jegar kéto manah titiang toné mangkin. Napi sané makawinan. Prasida sikian titiang to. Ngaksiang minakadi semetoné, iriki ring Bendésa Manik Mas. Dadia Bendésa Manik Mas, tepuk tangan dulu. Nyén buin né lakar nglestariang yén sing iraga. Oh, adané wali buka jani. Topéng wali adané, topéng wali pajegan. Boya ini. Dapat, dapat, dapat lu. Nyanyi di mondres. Kang balik nyanyi. Hah? Ya. Ya, nak nenek suba motor sing mesti gigi. Jak metik. Selomo angin. Béh, teman tiang. Pang tusing di Buléléng bagian timur kan tiang boleh ngayah to. Harus masih Buléléng bagian barat tiang ngayah. Uling kota tiang mriki, nyangkepang minakadi uleman saking Jero Budi, tepuk tangan dulu. Oh. Nyén buin. Ané lakar nglestariang. Budi nyak yang ngajak topéng, tuni bu makebah tepung keras, to patut diacungi jempol. Jaman jani sing ada nak nik-nik cara kéto. Apa mawinan? Limané ba di HP né gén. Lima di HP gén, apa sing pragat. Cara tiang madué adi luh, adi tiangé luh. Ayo, masak dulu, bentar dulu, Ma. Ya kéto. Nu ada rapat, wéh. Nu ada Zoom, wéh. Pokokné bisa Zoom-Zooman, wéh. Kéto alasané to pang sing nyemak gaé. Lén cara iraga pidan, kondén ada zaman HP kéné. HP layar sentuh kondén ada. Zaman tiang tahun 2004, nu HP Nokia kalau pakai. Sekan sing saja. Yakti, dija ada to HP ané cara jani né, kita ngisang kéné kéto. Pidan paling mau telepon kan. Jani gua magenepan WA, MiChat. Semoga kan mau saya MiChat tuh. Ané jomblo-jomblo MiChat mau dibalik. Hah? Wéh. Aduh, asal gua nak turun-turun, penabuhé tawang tiang, Bang Mojito, Bang Arat nomor satu. Woi. Kecuali bapané udah begitu meju. Kecuali sing kéngkén dia nu nyak yang ngamelan tuh. Iya. Mau nomornya apa? Hah? Ada cewek. Usak, usak. Duh, Déwa Ratu, satu anu niki yang pertiwi pun. Kalau tatkala Ida tedun napak pertiwi niki, pamekas ring Dadia Upadesa Manimas niki, sané pinaka upasaksi sané mangkin, kawéntenan karyané, wit sangkaning tedun Ida Betari, nunasang minakadi kawéntenan tirta, mendak minakadi kawéntenan Ida sesuunan antuk melasti, pagelaran minakadi pacaruan, niki pinaka cihna wali raga harus tetap dilestarikan. Tapi tiang tetap bangga, diastun merajan alit buku niki, wéh, penyapané luar biasa. Dija ada merajan maprada gedé, wéh, mewah pokokné, sing kaduan cinangka kéné. Niki patut diacungi jempol. Tepuk tangan lagi sekali untuk tadi. Dan dia kasih asepan, Bapak tiang ada waktu nih, kita Bu. Mesti waktu nih, jadi ini di paling kita jalan. Iya, iya, be, lalu. Gitu deh, oh. Oh, iya, nyala. Jalan, jalan, jalan. Oh, ya, itu, ya, kan. Tapi aku di dunia ada topeng. Kenapa bisa ngeraos-ngeraos? Aduh. Dia mau ganti, anjing. Oh, itu topeng kekah. Dia mau ganti, anjing, lagi. Bedil sira. Aduh. Halo. Bukan giginya. Déwa Ratu. Aduh. Bah. Aduh, ini jadi kajian, no. Iya. Yén nolih mai nyak celang, yén ini jadi siap celang. Barangnya barang layu, apa barang expired? Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Udah nyelak gue dari bondres, Bang, ya. Om Swastiastu. Adi gigian dadongé. Gigian dadongé. Dadongé gigian dong. Cang sing dot kén ané mesti dakep to. Cang dotné ané ngisang HP to. Ayo, Cen, itu. Sing ané sing makacamata. Yén to, ya, iya. Oh, oke. Nah, kadang cang nyari dia nonton nih, pang ada penonton. Ada, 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 ada. Wah. Halo. Weh. Yes. Iya, iya, iya. Ayo, ayo, ayo. Cara mandi dia. Kita tekor. Oh, aduh. Aduh. Siap kenyang bisa ngapil. Aduh. Aduh. Dapat ati ka ayam ayo. Ayo, nemu timpal-timpal. Ini timpal pan dijemput, tepuk ini. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Sajan kokoan polone. Aduh. Senam wajah, kalau senam wajah. Kayak apa, joget-joget senam badan. Senam badan. Aduh. Né boleh topéng apa boleh tajén? Adiknya melingkar gitu, tajén. Aduh. Yang demen ati kak ngayah kai. Wit sangkaning ngasung kerta wara nugraha Ida Hyang Betara. Terus Ida raris kak ngayah mai to. Ada maksud rakyat. Nepuk dadong deh, tergila-gila, cakep. Kalau dadong cuma apa dalamnya, takut dituakan. Aduh, né bo dadong, cara dadong né bo. Gaul né. Gaul. Setiap peteng, paling sinetronku menangis tuh, masih ada. Aduh. Baru orang kayak nyebak gitu. Paling sinetronku menangis tuh. Aduh. Hah? Oh, kapal sempiar. Kapal sempiar. Awang. Siaran TV apa, siaran awang. Aduh. Jam ini. Ini syukur-syukur ya, hidup belakang ya. Iya. Ini ada bodi paralon. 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 Parah kayu bodi galon. Nah, yang penting minyak segar, gén. Bagian konsumsi mula gedé-gedé. Dunia itu kan lewat, sing ndang lewat, mantap. Dapat tinjak. Aduh. Aduh. Biasanya aman gempol gedé. Ané kéné luung. Hah? Ané kéné luung. Oh, anget tadi. Anget, Kak, jani anget. Oke, oke, oke. Oke, oke, jangan ngomong tuh, jangan ngomong tuh. Aduh. Nah, ini juang mau jalan dua nih. Aduh. Jero budi. Jero budi. Jero budi. Mana aku mau indah ya kan jero. Ada kéné-kéné kan, jadi konsumsi nih. Konsumsi apa konsumtot? Mana ngentut? Dia asal ngentut, cari jenggot. Bung. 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 Ada apa munyi, ada ngentut. Aduh, nah, pakai begitu. Mapan Kak ada dini, ngiring minakadi Ida Sang Maraga Wikan. Pamekasé niki ring jagat Geger. Adané Kak dini pinaka paliceraka. Nabdabang minakadi kawéntenan Sang Brahmana. Duh, né buané temen né. Duh, nah, pang sing kasepan. Nah, jadi jalan kaki kemudi. Pang sing mulian pekak, jalan kawibawan muri. Duduk. Di mana? Dari makin pemuda yang ada para petani. Oh. Jangan buka.